Well, bhí sé go háin bheith géisteachta liver fadan sin, okay, agus gur maith go as an beidir as an bísa darnach a thuúirtum sa lo, agus gach é ní ráte, ach tá stíomhún cúpla rud a chahabaisteach faoi chósaí Gaeilge Dachais agus daoine chur amachnamh agus is smaoinemh. Bhí sé go háin cloisint an son ó bháire agus an taithí Gaeltachta agus an son an taithí chomá maidir le tuismóthaireachta a dhéanamh ar fáistí agus tógáil páistí le Gaeilge. An téan rud a déireann ag an tús ein team leis an drovéis a bheith dul bhfuil go atá ann faoi láthair beidir bheith ag dul an núntaobh an folklór béir le Gaeilge gur dronnó sé sin agus bin an cúis go raibh cuasaí tumadachais amrúchan cíine gin chó fada sin le fehanú trocha bliain, ní gáún dul siar chó fada sin chun smaoinemh gur Holly and Dusty nó Annan Barry nó ní is gom céile bhí an riime sin a bhí áléamh ag muintir na Gaeltachta nuair a bhí skillanna le hóireachta na Gaeilge an bhéarla am scéal á Sealabhuacha ná a bhéon rá eilecha. Ach inis buchas le dí tá rá farsing leabhrán dohúntóirí agus de scoileanna agus is féidir le scoileanna an rá sin fiú a chúngú agus díriú ar a chanúnt ar a ganúnt féinnig le go méid na daltaí ag clos a ganúnt féinnig agus ag léamh ina ganúnt féinnig sa bhunscoil agus tríd na bunscoile. Má haithí folklóra féin, is cuinnum go seanna dheacair teachtar ochlór an ádig mar bhíoh daoine tríd agus ag imeacht le folklór agus bhí folklór mór béarla a bháin ann agus ní cuinnum de bhaldrathe a teachtaisteach sa tig go dtí go dosig mo grafúracha ar an ollscoil agus ó Dónal mar an gcéanna. Bhí folklórín beag bídeach stolam a bhí curthamach ag an seach ins na chéigedaí de Álamórí i gceisiil tart le clúdach glas agus an clúdach stracathe gan dát ach bhí sé dachar tacht ar ochlórí agus is cuinnum a bheith i ddírig gur privléide bethe ar scoil a bheith ábalta folklór an bháistir úsáid agus dul i mun taide sa bhoclór agus de lámh a leaga ar ochlór na scoile agus mar sin de. So an fás an ísan sin maidir le cuasaí folklóra ní raibh folklórí cotíanta agus ar fáil agus inis táimid i ré umláin éagsúil. Go bhfuil teachtar ochlórí éagsúla a gin agus mar a deirm mollam páraigh agus fuireann an ochlóra as túsa chur leis na díospóireachtaí seo, mar sílim gúil siad thar a bheith tábhachtach déta míist lá a chahabh ar plé ceist na nínáin agus cadéan an bailach is fearr agus an curcaig is fearr maidir le folklóracht agus nínáin agus rangahéan agus a dós a scoil. Ein tím go thomláin leis an méid atá cloiste gin faoin na mothúcháin. Ceapan gúil sé thar a bheith táchtach go mbeadh de Álamórí agus de lucht an Gaeilge Dachais go mbeadh folklór beidir folklór nó gar ochlór anna bheag agus anna bhídeach a chur síos ar cuasaí mothúcháin agus mar atá ráite ó chéana bhín chur síos ar an gorp agus ar cuidan an chuip agus mar sin de go mbeadh is i gcéad daoine chunas na hananach a carta ar na buíle agsúla agus mar sin de. Agus tá sé seo ar fad in díonta inis. Ní hamháin i bhfuirim folklóra ach ar líne agus is tólam gur ceartún smaoinemh gur bé sin an bailach is maithán is mailin ar fad an leabhar a bheith agin ach is ar líne a bhíon daoine óga inis ag cuardach focail agus a géirig teachtar ar nachan na cainte agus mar sin de. So an Gaeilge Dachais cé sinne, well tá mí de cainte ar na daltaí, tá mí de cainte na hábharidí, duine tagarta san hena féin agus nadidir in san ilún tosig múntóirí a ghain múntóirí an bhain siad éon i lúnt ar chunas folklóra úsáid agus ar chunas múna chunas folklóra úsáid iad féinnig nó ceachtainna ar chunas a bhúna de galtaí ar an tarbh agus is fearr a bhaint as folklór agus chunas dhéanann siad sin ag na levéil éagsúla. So luach na hidí agus mátá na hidí ina néthe beaga go bhór a díorann mar is siad na tuismóthóirí na príomh dachasóirí agus ní dhéanann in éair
go meach na múntóirí ina néthe beaga tá na tuismitheoirí mar phríomhdachasóirí agus is siad na tuismitheoirí is táchtaí in éon ghaol le héan fáiste ag éon ís agus caiig tuismitheoirí graim a chiméadar sin in ainóin na díon glasála agus gachéon eile tá ról an bhúntóir a Tharbheith tábhachtach ach siad na tuismitheoirí gan dabhairt agus an ghaol sin is tábhachtaí ar fad. So nuair a héan muid a raigen sin bhí muid a caintear kit na tuismitheoirí atá a plé. Cad iad na riachtansteig na tuismitheoirí atá a plé leis an ghaol dachas. Na riachtansteig lucht banistíochta atá a plé le ghaol dachas agus na riachtansteig pobl an ghaol dachas féinnig. So tá riachtan si agsúla ag levéal agsúla agus ag amantí agsúla. So cén levéal atá muid a caintear. Tá muid a caintear ón níomra agus ón ní dachas beidir bliain nó ró tríd na rangan na níáin na bun rangana, man rangana, ard rangana, tasta seoiseach, idir bblion ard teist breise dachas agus an san raig go dtíon tríú levéal mar atá cluiste gin agus cábhis cáinnig tíochníon I dachas tríú levéal níos á mégan ins na dahadaí nó na chéigetí nó mar sin. So cad is féidir linn dhéanamh agus cén tarbh agus cad iad na riachtan tá gine maidir le cuasaí folklóra ag na levéal agsúla. Mar a luigh me an rud is gáúna dhéanamh sílim ná breathanú conas folklórí a dhéanamh tarintach, conas nós imachta a chrothú agus a ranginú I measc múntóirí agus daltaí conas folklórí a úsáid agus conas do oplór féinnig a bheith agat agus do oplór féinnig a orbert. Agus sílim gur curchuige sin gur féadlid a úsáid go han éfachtach ar fad ag tosnú ins na níáin agus I rang go héan agus a dó le folklórí gaeilge. So gaeilge, pictúr, gaeilge a ríis, gaeilge pictúr físeán, gaeilge pictúr beochan agus is féidir lo seo ar fad a bheith ar lína. Gaeilge pictúr ceangailte le ranta tradiisiúnta, gaeilge pictúr ceangailte le áráin tradiisiúnta agus mar sin de go mbeadh na focail feicithe agus cloiste acu cóid fuaime gan dabhairt ag gháil lo seo go léir, cloiste acu ins na canúntaí agsúla. Tá mór chuidibre dianta agus gáún sin a chuir na rúnt das na híisina agsúla. Agus céim ar chéim an nós amachta a bhúnlú ins na daltaí agus na múntóirí conas folklórí úsáid agus dul muín folklór gaeilge chun bríonachil a gáilt agus na leganacha agsúla agus na canúntaí agsúla a bhaineann leis hiiscint. Luach thesaurus gan dátá géir gá le thesaurus gaeilge agus na cínochil nó ceannachil is cuitíonnta a bheith ann agus iad san ina rúnt mar a dearm ins na canúntaí agsúla agus mar sin de. Luach tangacha eile agus tá sé seo Tharbheith simúil dá meach má phlátaíonn dríochta a gumsa Benedírig go meach gach ile scoil réalteachta ceangailte le scoil réalteachta áit éigean I ngáilteachta éigean eile ar nós scéim Erasmus agus mar sin de bhí sé de orm rangana a thuairt chun na Halbanna agus chun na Franca agus go tír na Mascach agus chun na Breataine Bige faoi scéimena Erasmus le blianta anuas agus de hebrig sé iad maidir lena danga féinnig agus is éalú ó dain mór an bhéarla a bhí gceist nuair a bhí mar a túirt cuairt ar na háitina sin chun go méadíist ag éisteacht le tanga eile seachas béarla a bheith timpeall an tamar fad. So ní hamháin go méimiiste ceangal gaeltachtaí le chéile na gur ceartta sin íanamh agus na canúntaí éagsúla a hiiscint agus measa le ruartha ach níos tábhachtaí fós fiúháin léir scálanna agus an brí atá leis an bhocail nó an starmhainn leis an bhocail cad as a hagan na focail agus sin a bheith léirithe fiúháin ar léirscáil na hórappa na leganacha agsúla de bhí an léirscáil íhan sin a bhí gin ag lucht chulm ciile den chunas a deirtar chunas tántú agus céchahhuiiltú agus go dé mar a táú an slí ar fad sús cósta níor agus sús isteach san Alban agus na nachan na cainte agsúla atá ins na gaeltachtaí agsúla is dóilm gur féidirlinn annach chuid ibre a dhéanamh an sin. Tá me just chun hata
cog a churm a gur second aháin agus ní kaint haar cog atáim ach stoid mahúr mí féin ach madidir le cog Dinne míid tréíirecht de lochen fokkel dánechen sonrichtti níos luúhe agus Dinne míid tréíirecht na sillebis agus na chlár goléir áwer chur fáil dóibh sin atá ina rúnt dus na fálamóí gaalteachta agus dus na díine na caiintóirí dúchas gaalteachta agus bíimi de hir ag glorach díine chun takeúlinn agus bíon grúpií gin ins na hábhar agsúla lemúntóirí gaalteachta agus mar sin de ag chur na chlár se le chéile agus achfaní breise agus achfaní chun takeúla múntóirí sna rangana agus beag míle fáilte rim duine be as éoncheantas na gaalteachtaí tagháil dhéanamh linn chun takeúlinn leis an obair sin. Agus maidir leis na sonríochtaí tí a héan agus tí a dó chomá tá úsáid an ochlór agus riamh ochlóirí agus é sin ar fad lúte ins na torthaí fálamh an sin agus lúte go sunrach so begarin a bheith ag díriú ar an ábhar seo agus tám anna hásta le go bhfuil an deisinis tosnathe ag an ngúm leis an sympósium seo na ceistena seo a chiire agus fichant ar cad is féidir na dhéanamh le chéile agus tá cinnte go méid Pádraig Ó Beaglaigh agus Franco Tormig as cad anna hásta takeú le Pádraig agus leis a bhuireann an sin chun na háisina is fearr gur féidirlinn a chur ar fáil dus na díine agus na riachtanis éagsúla atá có ag na levéile éagsúla a phlé agus cabhrúlá. Maidir leis a bhoclór bhí me sé ag smaoinemh ar is go tanglan agus go folklór.caí a hen daltaí bunscoile seo gine inis nuair a bhíonn siad a fichant ar chósaí folklór agus mar sin de. Bhí ag cléile múntóirí bhí rá go mbeadh sé go deas amach corpus na déagslaur ar fad bailithe le chéile agus go mbeadh sé frist tacht beidir ar na focail atá in úsáid ag na téacs leabhar ratha agus na leabhar le hórta ratha agus na tríal scrúdathe agus mar sin de agus mbeadh sé frist rochtaí dhéanamh ar san de fáistí chun a bhfuil ann na hiiscint agus contactar ocail agus contactar focail i ggóhéics agus mar sin de. Ag smaoinemh ar ghaltaí óga is ag smaoinemh ar appanna agus an fón póca an rud nach bhágan a lámh a bhfuil is agat ó ise 8-9 héanaigh 2-3 agus ní rágan sé sin a lámh agus becheartúna bheith ag fichant ar an deise bheith ag daltaí folklór dágad féinnig a orbert. Bhí me ag éiste go géir nuair a luach an folklór ar lethe bhíon ag tailig ar le fiúháin. Ná jaasé dá deisig páistí ar líne nó ar app folklór persanta, folklór tailig, folklór an foróiste, folklór canúnach orbert agus curle sin mar hogrí ranga, nó mar hunskadil ranga, nó mar hunsknif ranga, nó pérod a bhíon ar siúl sa gás sin. So an focail agus an frása agus an físeán de bhí me smaoinemh ná jaasé dámach focail frása físeán beag nó beochan beag curtha lei sin agus le héad a bheith ar fáil go léthúil. Bhí mí a caint 10,000 focail céad 100,000 focail atá testáil chun bun chumarsáidí dhéanamh chun na bics a bhaintach a bhfuil tú caint 4,000 focail 5,000 focail céad agus conas is féidir sin a bhaintach agus conas gur féad le I gad de lucht an ochlóra kunsgur féad leis an bhoclór agus TG Car agus Arna G cé go bhfuil míad ar fad bhfuil is go I pléile ngarí beag féinnig tá míad ar fad is tígan sa I damta chéile agus tá míad de bra ar an Severus a hagan ó Arna G agus ó TG Car chun takeúlinn leis an job atá a dhéanamh ar scoilgan agus táisim bhfuil anna bhulcan cín á dhéanamh sa ghort sin ach sílim maidir leis a bhoclór bheadh sé iontacht amach daltaí ag ábalta folklór agus frásan lé agus cluichí folklóra agus anagram agus focail éagsúla a bheith sprílo, caiig sprí a bheith buint leis an bhoclór. So an dúchláán atá roin na conas
na folklórí agus tá réimse folklórí ag tastáil, conas na folklórí seo a dhéanamh tarintach, conas na folklórí seo a dhéanamh cool, más é sin más focailí sin nadidir, conas na folklórí seo conas daltaí a bheala I dro úsáid na folklórí bhain léthúil mar álamórí agus mar sin de. Ach mar a dearm de chosnóin go hanóg leis na mothúcháin. Agus an dalta tá ábalta chuirsí sa dhéanamh na mothúcháin. Agus an dalta tá an duine óga tá ábalta na mothúcháine angelt ahent chuirsí sa dhéanamhara tedal carta churara agus laut fuha an sin tá ceangal mothúchánach doscuilte dianta leis an danga. Agus tá gom go raibh orin trid go géir chun tréimhse rábhlíon díon thuma amláánna áil dar scoileanna na Gaeltachta agus dar Gaelscoileanna agus tá sé sin sa folasaí dafis Gaeltachta inis ní bheith éon leis go ormsa sin híine amach ach de chaach tuismóthirí Gaeltachta agus pobl Gaeltachta a hiiscint gur bhatha leis na daltaí a bheith an síne sin I gceist. Go dtí deire rang go héan go rang go dófiú mar a hárlíonn I limistéir agus I ddíortha eile mar go bhfuil an tácht tar na berta bheith buint le tús na léthóireachta agus an próisis léthóireachta sa bhiontanga a bheith daingnithe go thomláin salameter I ddíorú nó I dul muín an bhéarla. Ach de chaachtaína ghlacha lei sin gur chur buntáist agus chun leasa an dalta a bheith le héad I gceist. So de bheith místig fiechantar focail agus frás an lé na téimí tanga natá sa curriculum. Agus bheith sé hílfá éasca golóir breanúar na téimí tanga natá sa curriculum agus folklór beochan agus físeáin a chur lenne le héad chun an rud a lehanú bhain céimnithe os na níáin sús tríd na scoile go léir go dtí an levéal na hír van scoile. Na bríre, bí mí de gcónaí I plé leis na bríre agus an tácht a bhainean leis na bríre scoil agus a ríist bheith sé hílfá éasca golóir, físeáin bhfuil is go tarintach a dhéanamh leis na bríre le brí ceart a chuairt don dalta gandal I muín tanga bit eile. An brí a bheith léirithe leis na beochan nó leis na físeáin agus na bríre in úsáid go coitianta agus mar sin de. Ach tá anna rúchláán an ilúnta chur na hidí ratha agus ilúnta chur luchta dachas agus na chlástíí dachas maidir leis an gur chuige is fearr an seo chun an leas fearr a bhaint as an bhoclóir. So luach nó ochlóir. Bheith sé anna himúil folklór shráide nó folklór éagsúil nó ochlór luach is cum a ceart nó crí nó sean bheith ann ach an deise bheith ag daoine chur leis a bhoclór sin nó blaganí nó curchuigí dá le héad sin a bheith gin le gur féidir le fálamóí agus caintóirí dúchas a bheith páirteach sa gur chuige cíana bhain leanúnach. So mar a dearm tá tá folklórí nó tá san ochlórí I tastáil dus na réimsí tagasc éagsúil chomá nuair a héimiid isteach sa dara levéal agus sinna caint faoi cuasaí ólaíochta, cuasaí fisica, cuasaí cimica agus mar sin de tá san ochlórí I tastáilt ins na réimsí sin freisin chun go mbeadh daltaí éon ocail faoin téirmíocht atá úsáid. Agus mar a dearm nuair a bhí míad nig cléile le soláthar leabhar agus soláthar téacsna ní eistrúcháin a bhíonn mar aimimegin ach legan Gaeilne den leabhar atá ann nó níos fearr fós nuair is féidirlinn tosnú as an nó le caintóirí agus le speisialtóirí in san airnáil agus in san gort sin agus faoinse umláin nó a thosú agus leabhar chur fáil bunathe an dahí atá agus na caintóirí dúchas agus na speisialtóirí a bhaine leis na tancha éagsúla súscríonn testa seoise agus an áirt agus sin an bailach is
fearr agus sin an bailach is dólam a haníonn le fálamóí agus sin an bailach a haníonn le luchta dachas agus le mútóirí. Tá bhfuil mo bhéchas a bháil mar a dearm díobse as an díspóireacht seo a thosnú. Sílim go bhfuil gá le go leor ócádaí eile ag leibhéal éagsúla chun breathnú ar na riachtanis atá ag na leibhéal éagsúla mar a dearm ón líonra ar aghaidh go dtí leibhéal na hollscoile. Ach de bhein i tacht múrchuid lena bhfuil ráit ag na cainteoirí eile go bhfuil sé anatháchtach clí le gaeilge ag an bpointe seo, go bhfuil mídig fiochan ar oclór a orbert ar oclór gaeilge a orbert chun na tuiscintí agus na nachanna agus na cóhéicsannaí éagsúla agus na canúntaí éagsúla agus an severas dochreite atá ann. So ní fichant ar an méal bio a bheith míid bhfuil is agat is teanga éagsúla tá an sin, tá cuid de sin imethe i léig, tá teanga na feramóireachta agus na híoscaireachta agus mar sin de, ní hastíonhain é sin a chailúnt ar fad, ach tá an teanga an úsáid ggóhéics umláin éagsúla agus nuair a bhí mar a caint ar dús faoi bhreatamach agus nuair a luach an bhreatamach an céad tuiscint a bhí gomsa ar bhreatamach ná sasamach agus bhí is cuiinú go raibh anna a phléigean híos ag scoil chun chin bliana amháin faoi an raibh sasamach níos crinne ná bhreatamach mar gur bíad na sasannig amháin a bhí dírig imecht agus nach raibh na halbannig agus lucht na breatan na bige ná armhaintear féin ó thuig ach beidir gur sasamach a bheith an fós. So look, fáca mé sibh ar an ábhar sin agus tá mesúil leis na ceistena. Gur míle maith agat Áine.